Ya, apa kabar buhan pian hari ini? Baik banar, Nar, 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 Nar. Gimana kita bapandiran pulang? Pulang. Ah, lawan Harim pulang. Harim itu apa? Harim. Harim. Kayak Harimau. Tahu kodok kada, pian kada seganas itu. Wih. Nah, ngini bulik ke mala kayak itu. Bawa merek nih. Lanjut nih. Oke, kita mau ini pandiran lawan binian dulu. Nih binian kedua Ya. yang hadir di wadah kita. Wah, sekita-kita ya. Jadi kita malam ini bepandiran masalah apa? Ayo, pandiran apa? Apa? Ayo penonton, apa penonton? Hei. Saya banyak benar nah penontonnya. Iya, makanya. Jadi kita bepanderan lah yang pastinya ya lo, yang pastinya tentang yang Chusna jalani ini ya lo, tentang apa? Berusaha, pengusaha. Nah, pengusaha. Mahasiswa, Mahasiswa. Mahasiswi, Mahasiswi, pengusaha, pengusaha. Salah jurusan. Nah, itu Kayaknya, poin kita. Kayaknya kayak itu. Kayaknya kayak itu. Eh, sebelumnya kita hadap kamera dulu. Gasan thumbnail, gasan thumbnail. Merangut, merangut. Oke. Oke. Gasan thumbnail. Gitu aja cara maulah thumbnail sekali. Hanyar aja ikam kayak ini. Makanya. Iya. Gugup aku. Iya kah, gugup kah? Gugup aku. Eh, dingin nggak tangan coba. Langsung aja perkenalan dulu. Eh, perkenalan, Perkenalan dulu. Ya. Salaman dulu kita, Dit. Coba. Wah, dia tangan ikam, Dit. Gugup aku lah justru Iya nih kah? Bidadari lah. Kada Bersayap. Biasa aja. Biasa aja. Ya, perkenalan dulu. Perkenalkan, nama saya Chusna. Jangan tertawa nah. Kenapa tertawa? Kada, kada tertawa, kada menahani tertawa kayak itu nah. Ya, ngaran ulun Chusna. Karena biasa dipanggil Chusna dari dulu. Eh, Chusna orang mana? Orang mana-mana. Eh, bujur-bujur. Bujuran. Cius, cius. Ih, ih. Kamu lahir di mana? Iya. Lahir di Barabai. Lahir Barabai. Diam di? Diam, diam di Banjarmasin saat ini. Saat ini Banjarmasin. Orang tua di? Orang tua ada di Kapuas, ada di Martapura. Oh. Banyaknya ikam nih kada jelas selalu. Iya lo. Keren. Ikam lahir di Barabai lah. Sama lawan Siapa? Eksklusif. Iya. Nah, jadi ini Chusna. Kuliah? Kuliah. Di mana? Di mana kuliah? UIN Antasari. UIN Antasari. Jurusan? Bahasa Arab. Babujo. Bahasa Inggris. Bahasa English Education. Eh, coba Bang perkenalan bahasa Inggris, Bang. Eh, iya, perkenalan bahasa Inggris, Bang. My name is Nurul Husna. You can call me Chusna. My major is English Education. Dan That's all. Wes, That's all. Yes, that's, That's all. Oke. That's all from me. That's all for you. Yeah. We are I love all. you. Eh, apa tadi? Apa tadi? It's all for me, it's all for you, I love you gitu lah. Anu, English amatir. Lomba. Ini apa lagi? Eh, dah, yang perkenalan, pertanyaan dong. Pertanyaan. Halo, kita pertanyaan. Nah, Cos. Jadi kenapa ikam jadi sambil berjual kerupuk? Keripik lah. Iya, kerupuk, kan keripik sama aja. Kerupuk, keripik. Nah, jadi ini aku madahi dulu ke bagiannya lo. Ini informasi. Ini Chusna ini kan kuliah di UIN jurusan bahasa Inggris, binian, dan inya wahini ini sedang menjalani usaha yaitu keripik, kerupuk, dan lain-lain pokoknya. Pokoknya Instagramnya kan ada di link description di bawah. Nah, jadi kita nak mendengar dulu kenapanya jadi milih berusaha kerupuk. Nah, kenapanya jadi berusaha, nah kayak itu dulu. Oke. Jadi kenapa jadi berusaha? Awalnya selama 3 bulan di Kapuas, itu rasanya, aduh, kayaknya sudah tahu pang lah kayak perasanya di rumah lah. Ya, di rumah gabut, Sangat gabut. Membosankan melihat atap-atap kamar. Nah, terus tuh pergi ke Martapura. Pas sehari di rumah, rasanya tuh kayak bosan banget, kayak kada ada gawian kayak itu nah. Kada ada gawian pang lo. Iya. Habis itu pas malamnya umpat diskusi nang DTL. Nah, iya. Umpat diskusi nang itu. DTL. Ayo lo DTL. Lanjut, lanjut. Nah, umpat diskusinya itu dan keingatan panderannya ownernya itu, Intuisi ya, anu, kopi. Oh, Bung Din. Iya. Jadi terinspirasi dari buhan sidin tuh untuk membuka usaha. Kerupuk. Iya. Kenapa? Jadi kayak iseng-iseng aja, kayak kada ada gawian, daripada kada ada gawian lah baik menyibukkan diri kayak itu nah. Oh, iya, iya. Kenapa jadi kerupuk yang dipilih? Kada baju, kerudung, atau skincare? Awalnya lo bingung apa yang dijual apa, habis itu jar kawanan nih lo, baiknya menjual apa yang ikam ketujui aja, jar lo. Nah, kamu ketuju kerupuk lah? Ketuju makan. Ketuju makan. Kecuali kam kayak kerupuk. Hanyar ketujunya. Nah, aku ketuju makan ya. Iya, jadi kerupuk kayak dijual. Gitu. Karena ada kawan jua yang menjual kerupuk. Oh, ada kawan yang bisa beulahnya kayak itulah, kerja sama kah ini atau kayak apa? Iya, kami kerja sama. Oh, partner kayak itu. Oh, partner, partner kerja. Berarti kada sorangan? Kada sorangan. Kada sorangan. Iya, iya. Jadi kan aku di sini kayak itu nah, buhannya ada yang buhan misalnya di luar kota nih ada yang mesan. Jadi pas ratan di Banjar ini ada buhan yang menghandle di Martapura sana. Yang memakitakan gitu nah. Ini kerupuknya ada di Banjarmasin berarti. Berarti kerupuknya di Martapura. Di Martapura. Soalnya kan kecuali ada orang Banjarmasin yang mesan. Hanyar ikam maambilakan lagi ke Martapura atau dikirim ke Martapura ke sini? Bisa dikirimakan atau misalnya selajur ada urusan di Banjar, selajur yang bawa. Oh, iya, iya, iya. Kenapa jadi milih kerupuk? Karena katuju makan aja. Makan banyak lo, mie misalnya. Misalnya apa lagi yo? Ya mie misalnya lo, kebab. Ya makanan frozen gitu lah modelnya. Kayak itu lah pokoknya. Kenapa jadi kerupuk yang dipilih? Karena pas saat itu lo sudah merasani rasa kerupuknya itu kayak apa. Jadi kayak tertarik lawan kerupuk tuh ai. Anu pang, apa namanya? Kada ambil pusing karena kata amunnya banyak mikirakan kada jadi-jadi tarus. Dan alhamdulillah lah, berkembang lah sampai wahini lah, banyak yang pesan gitu lah. Alhamdulillah. Nah, jadi yang pesan tuh kira-kira dalam sehari itu, amun dihitung-hitung tuh sehari itu berapa kira-kira yang pesan? 50 adalah. Kira-kira. Kira-kira. Tergantung pang. Tergantung. Tapi tiap hari itu ada yang pesan. Ada, alhamdulillah. Ada yang pesan tiap hari tuh. Oh. Rata-ratanya mungkin berapa, misalnya ada seringnya tuh nah, misalnya rancak ada 20-an misalnya lo, 30-an. Ya, diambil rata-rata. Nah. Ya bisa 20-an kayak itu. Oh. Keren. Tapi itu tuh kan yang orang di luar kayak itu nah, lain yang di sini. Keren. Promosinya di sosial media lah. Sosial media. Instagram aja, WA. WA lo Instagram. Oke, oke, oke. Pina kenyamanan pang melihati orang testimoni makan kerupuknya tuh ih. Kenyamanan. Ih, kenyamanan nih. Karena lah aku kada handak menjual makanan tuh mun kada nyaman. Nah, bila sudah nyaman di muntung ini, aku hakun menjual. Oh, iya. Kayak anu lah, kayak pandiran inya lah. Iya. Amun nyaman, kawa dijual. Apaan gerang? Kenapa sih? Apa ya, Dit? Kada jelas tuh. Apa ya, Dit? Kada jelas ya, Dit, nih. Aku ada nah, nih, ini lo. Binian tuh kan biasanya gengsinya tinggi daripada lakian. Iya. Biasanya kayak itu pang. Iya, benar sekali. Nah, dan binian tuh koler jan bila ada apa kan, misalnya pada peluangnya tuh gasan hal-hal bisnis tuh banyak, cuman begini tuh supan gara-gara buhannya gengsi tadi. Kayak kawananku kan binian banyak selebgram nih. Iya. Buhannya tuh kada, jarang memanfaatkan followersnya gasan berjualan, paling PP endorse ya lo dan lain-lain. Nah, kenapa ikam jadi minat berusaha aja gin nah? Nah, kayak itu kada supan lah atau kada dihuluti orang kah atau apa kah kayak itu nah. Paham lah? Paham. Yes. Jadi awalnya tuh aku tuh supan sebujurnya. Bejualan kada yo, bejualan kada yo, rasa supan ih. Tapi mun dipikir-pikirakan lo pulang, baapa aku supan? Aku ni kada menggawi yang kada baik jua kayak itu nah. Lawan netizen kada membayar aku jua. Buhannya yang menyambati aku tuh kada memberi aku duit jua kayak itu nah. Di situ lo jua mun aku bejualan nih. Aku kawa nukar apa yang kuhandaki tanpa meminta pulang kuitanku. Nah, itu. Itu yang bujur. Itu yang bujur. Eh, binian ai. Nah, untuk semua anai jua. Ih, Aku kan jangan bergantung lakian aja ya lo. Iya. Bujur. Coba kalau kita. Harus mandiri jua. Iya. Mana nukar skincare yang larang? Cari duit sorang. Iya. Nah, mamaku aja masani lo. Apa jar? Jar mamaku lo, amun ikam tuh handak berokok, handak makan baju harat-harat, handak tulak-tulak, bausaha. Ih, tukar sorang lo. Ih, tukar sorang. Jadi kuitan kada manyariki lo. Kayak itu aja kalau binian kayak, nah, Binian. Keren. Jadi jangan supan binian ai. Oh, Iya. Jangan supan bejualan tuh. Pemulaan supan, ikam supan gara-gara apa? Iya. Gara-gara kakawanan. Dihuluti. Kada kayak, ma ai bejualan ini asa kayak apa kayak itu nah, lain aku banar rasanya tuh. Lawan asa lucu aja maka kena disambati urang. Kada ada basic jua nyatanya lah, kada ada. Nah, tuh nyata banar sudah. Orang tua kada pengusaha kayak itu. Iya, kada lalu. Oh, iya. Jadi coba nih, ya jar anu yang owner intuisi kita tuh perlu goblok ya sidin. Oh iya. Ah, itu bujur wah aku. Kita perlu goblok untuk mencoba sesuatu tuh. Mun kita terlalu banyak memikirkan tuh lo, ya kada jadi-jadi tarus usaha. Kayak apa goblok kayak apa tadi deh? Anu apa ngarannya? Maksudnya tuh jangan tapi terlalu banyak teori dalam handak betajun tuh nah. Tajun, tajun aja lo. Tajun, tajun aja sudah langsung. Tajun aja. Coba aja nah. Kayak kita nih. Eh, nah, langsung aja lo. Tajun, tajun Malam ini tajun aja kita. Ini ada kan mana lah? Eh, kada ada. Oh, kami tuh setiap kali podcast tuh kada suah ada. Eh, kita podcast konsen kan kada ada. Iya, kada ada. Misalnya datang Amang Haloy misalnya lo atau samalam Anang ada yang gondrong tuh. Ini ada gondrong nih, dah papandiran. Nah, udah kayak malam ini, dah papandiran. Nah, udah aja lo. Tajun aja dulu. Tajun, tajun aja lo. Biar jangan bisa bekunyung lah. Ada jua pang ya lo. Intinya betakun jua ya lo, belajar dulu kada kawa pang sahandak jua itu. Aneh-aneh aja. Lamas ya lo. Iya, ti lamas. Nah, usaha kada ada apa-apa, tajun bangkrut ya lo. Modal kada ada ya lo. Modal kada ada, kada jadi beujung. Intinya berusaha beujung jua. Beujung jua. Nabi aja berusaha ya lo, jadi pengusaha ya. Nabi ya lo. Keren banget. Mantap. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi. Nah, jadi tawa kan itu tawa teh. Mau penonton nggak? Santai aja. Jadi anu, sedulur sekalian. Oh. Intinya sopan tuh kada ada habisnya. Aku dulu tuh lah, nih aku kisah. Nah, aku dulu tuh, Ayo, apa tadi? Aku tuh dulu ada bisi bisnis es. Es batu. Bejualan aku pas SMK, mulai SMP SMK. Tuh aku supan banar tuh SMP tuh. Kita main minta duit lo, minta duit. Nah, aku SMP itu sudah nakal dah, 28 kita. Bali kita nih, kayak malam minggu rajin tuh. Oh, iya kah? Bali kita nih. Ih, keren nih kam lah. Iya, sampai rabah, hancur kendaraannya, orangnya kada pang ya lo, alhamdulillah. Hidup aja sampai wahini. Supan aku tuh. Cuman pikir-pikir pulang, di mana datang duit ya lo. Nah, pulang nih. Kayak itu jua seharusnya. Nah, cuman biasanya lah yang maulah supan nih circle kita bakawanan pang. Iya. Nah, bujur. Bujur tuh. Ya, lo, kawan mempengaruhi kita lo dalam mempengaruhi banar. Ini aku hari ini banyak bakawan buhan pembisnis nah. Oh iya, buhan yang berusaha, kawan aku yang berusaha banyak. Daya aku nah berusaha jua. Kawananku YouTuber, daya aku nah mau coba jua. Lambat laun masuk lambat laun lah tuh masuk jiwanya, jua. Iya. Nah, kawanan ikam nih ada yang berusaha, berarti banyak berusaha kawan ikam nih. Kada jua. Lalu? Yang berdua tuh pang, yang berusaha. Kalau memang sudah jadi jalannya Cusna ya lo, dan Cusna berani mencoba dan alhamdulillah dan diteruskan ya lo kayak itu mungkin Diteruskan. Lo. Dah itu. Mantap. Itu usaha lah. Kenapa ikam jadi kuliah di UIN? Nah, itu pertanyaanku. Ih, jaka tahu, jaka bagusnya tuh model Mulai kuliah dulu ya lo. Cuman bagus lagi kita paling-paling nih. Kan santai aja. Ih, ih. Santai aja. Ini aja kita. Iya. Nah, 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 nah. Nah, itu dah. Kam basic pondok lo. Kada. Kada lah. Kada tahu gini, aku kada tahu aja ya. Tahu gini aku nah. Kenapa jadi salah kayak itu ya? Kenapa jadi kamu ini kuliah di UIN, aku itu aja pertanyaanku. Itu aja lah. Kira-kira. Jadi padahal sedikit pun kada handak banar pang di UIN nih. Sama banget. Pokoknya, aduh, jangan sampai gitu nah. Wes. Bisa. Kada handak banar pang UIN nih. Tapi lo semalam tuh sudah mencoba nih lo di apa nih, lewat SPAN. Oh, anu, di SPAN tuh kan lulusnya di UIN. Ya, di UIN. Terus tuh SBMPTN kada lulus. Jangan tertawa. SNPTN kada lulus jua. Terus tuh jar abah kalau mandiri aja kayak itu. Ya, jalur mandiri. Karena kan handaknya di Malang. Oh, di Malang. Nah, di Terus Malang tuh kan masuk lah. Kada masuk, cuman disuruh sidin umpat mandiri. Cuman kada handak aku coba. Oh, iya. Karena aku merasa saat itu tuh timbul-timbul kayak dapat, kenapa kan? Tapi kita UIN pikir aja ya. UIN aja anu aja lah. Jarku nih misalnya di Malang, kita kan, aku nih kada tahu kan kalau pina kada bisa ngontrol diri nih lo. Iya, bujur kali. Jadi Wah, iya, Om. Kada dasar bujur nih, makanya Bisa kalau pina apa kadanya anu. Kalau pina bekawanan aja kayak itu nah, beramian aja kada serius kuliah. Kan keluarga kan kada tapi ada di situ ya lo juga ya. Jadi baiknya sama pada kuliah jua. Tergantung sorangnya lagi lo kayak apa. Kenapa jadi bahasa Inggris yang dipilih? Nah, mun bahasa Inggris itu sebujurnya dasar anu pang, dasar dari dulu handak sastra Inggris, lain pendidikan bahasa Inggris. Oh, sastra. Sastra. Berarti kayak Fiersa. Ya, kayak Fiersa. Kayak Fiersa Besari. Iya. Tahu lah kam? Nah, Tahu, Fiersa Besari itu sastra Inggris. Sastra Inggris. Oh, Sastra. Di UIN kada ada sastra Inggris. Kadada, adanya pendidikan bahasa Inggris. Kayak Arab begini tuh handak banyak sastra Arab. Sekalinya pendidikan bahasa Arab. Itu aja adanya. Nah, itu aja adanya, kada kawa ai. Cuman tetap BK aja ya. Iya. BK hidup. Berarti bisa baca anu lah, tingkah laku orang. Bisa, bisa. Sedikit-sedikit bisa. Sedikit-sedikit lah. Iya. Kayak Rio, kam tahu Rio? Tahu banar. Nah, Rio tuh BK. Inya kada bisa baca tingkah laku orang. Tingkah lakunya kada bisa dibaca. Bagus ya, tapi koler ya. Oh iya, iya. Iya. Handak mahantam aja jar. Padahal ikam handak kuliah di mana garang? Cita-cita ikam tuh. Handaknya tuh di UIN Malang atau di Universitas Negeri Malang. UIN jua itu loh. Tadi UIN Malang tadi, UIN jua. Iya, UIN Malang. Cuman kan di sini kan ada sastra Inggris. Oh, di UIN Malang ada. Di UIN Malang kan bagus sastra Inggrisnya. Terus kayak di Airlangga tuh bagus jua sastra Inggrisnya. Mungkin belum ada di UIN Antasari ya lo. Belum. Nah, ada. Belum ada. Belum, belum. Sudah kita lulusan, hanyar ada. Hanyar ada. Dan kita menjadi pengajar di sana. Nah, syukur ikam di UIN ya lo, pas batamuan KKMC ya lo. Nah. Minum dulu nah. Duduk aman. Sedap. Kenapa, Mang? Kenapa, Mang? Kenapa, Dek? Lanjut, Dek. Bang sudah. Itu bang sudah. Iya lo. Hah, untung ikam di UIN nih. Untung di UIN. Kakawanan banyak, usaha jalan ya lo, kada jalan kuitan. Nah, intinya kayak itu pang sudah. Syukur ya, ya lo. Kenapa? Jalan. Kita kada tahu kita pacang jadi apa satu detik kemudian. Oh, ya lo. Jadi monyet. Kada. Jadi pengusaha tadi. Basic kada. Kuliah di UIN jadi pengusaha. Nah. Amin. Tapi ikam ada cita-cita jadi guru lah? Kada, sedikit pun kada handak. Tapi ambil tarbiyah. Kayak apa pang bahasa Inggrisnya di situ? Berarti sama kita, kita kada handak jadi guru jua. Sama kita jua. Kamu jadi apa? Jadi apapun, yang penting bahagia dan berpenghasilan yang tinggi. Itu aja. Mahayal aja dulu kita. Kamu bisi pacar lah dah? Alhamdulillah kadada. Kadada kah? Ada. Dasar kadada. Kadada. Jalur. Kadada. Gebetan. Kadada. Handak lawan orang atau orang handak lawan ikam? Kada mungkin mun itu kadada pang, poin yang itu tuh pasti ada. Nyatanya itu ada. Ada. Orang handak lawan ikam ada. Dan inya bepadah bahwasanya handak lawan ikam. Ada ai. Saat ini, berapa orang? Pina lebih intim banget. Berapa orang? Berapa orang? Saat ini, saat ini. Saat inilah, kada tahu lah. Ada kan perasaan orang kan kadang kawa membaca. Kada yang bepadah sudah. Ya, ya. Misalnya Aida handak lawan ikam bepadahnya si Oh, yang si hanyar-hanyar A, aja kah? Misalnya siapa handak lawan ikam bepadahnya. Ada berapa orang? Tahu. Lebih dua. Kada tahu. Nah, dan kada tahu, kada tahu kayak itu kalau pina kada tahu bujuran nah. Ya lo nih. Dasar bujuran. Yang tadi aja sudah nah, kita apa yang bepadah handak tuh siapa? Adalah berapa ekong kada mungkin. Iya kan, kami kada tahu juga siapa manusianya. Ada berapa ekong itu aja. Lima kira-kira lah. Lebih pang pinanya. Kada. Ya kayak itu pokoknya. Ada aja toh, ada aja. Tapi kenapa kada ikam terima? Kada handak ya, Pak. Kada ada perasaan gitu nah. Ya, lawan yang datang belima tadi kada ada yang pasnya. Kada ada. Oh my. Oh malah. Ya, artinya Cusna nih kada mungkin pang kada ada hubungan. Ih, pasti ikam tuh binian tuh kan biasanya bila melihat lakian paling kada kagum. Nyata ai kada ma pikiran pun. Iya bujur, bujur nah ya jadi kayak ini nah. Kagum tuh maksudnya kayak nah, artinya kayak ini nah, Dit. Artinya kan yang dari yang lima ini kada ada yang dihandakinya lo. Artinya kada ada timbal balik perasaan lah. Berarti Cusna aja yang ke lakiannya itu, lakiannya kada ada handak ke Cusna. Lakiannya ka Cusna. Hah? Lakiannya yang ka Cusna. Iya, lakiannya ka Cusna ada lo. Ada. Nah, Cusnanya kada ada ka lakian tuh, kayak itu yang bujur. Nah, paham lah. Bang. Garu hidung aja lo nah. Harinya apa? Jadi yang belima tuh ada di ikam handaki. Ada. Yang ikam di luar belima tuh ada yang ikam handaki. Ada cuman kagum gitu pang. Perasaan sayang tuh kada ada. Ikam bisi mantan kada? Bisi. Berapa? Lima? Lebih kayaknya lo. Tiga. Itu yang dasar bujur-bujur lah. Lain nang pina monyet-monyetan. Wes. Dasar bujuran monyet tuh kayak apa gerang bedanya tuh ya lo deh. Ada monyet tuh kan pina kayak dasar bujur lah. Anak kada bakal kayak itu nah. Oh, iya. Oh, iya. Yang tiga tuh ikam berapa tahun pacaran? Ikam paling lawas pacaran berapa tahun? 6 bulan. Tuh paling lawas 6 bulan. Paling lawas dah. Allah, masa ada sih. Kan, makanya aku nih Setahun kada suah lagi. Kada suah. Boleh aja dicoba ya lo. Nah. Boleh aja dicoba lah siapa kayak. Oh iya iya bujur bujur. Bujur. Penonton kayak lo. Mungkin ada lo yang Yang nonton mungkin. Kada yang kawinnya YouTuber kawin lawan subscribernya ada. Ada ya lo. Selebgram yang kawin lawan followersnya ada. Ada. Bisa jadi. Seorganisasi kawin ada. Ada jua. Banyak yang tahu kita nih. Ada yang tahunya. Ada yang tahunya. Cuman kira-kira kenapa jadi lima atau kada diterima? Kada ada perasaan. Ya tadi sudah kan Tipe. Kada ada perasaan. Tipe. Iya, langsung ke tipe aja gin. Tipe lakian nih, Kang. Sebujurnya kada ada tipe jua. Aku tuh suka misalnya lakian tuh Dari apanya? Inya paham, inya mengerti, inya sadar. Sadar kayak apa? Mabuk kira ikam punya nembak. Kayak apa yulah? Kira ikam pas lele nembak. Aku nak ikam di sana. Ya lah, Dit. Aku belum tahu ya, cuma aku ya. Itulah. Kayak pas jenak. Sadarnya tuh nih kayak Aku tuh kada bisa pacaran tau lah. Kada, maksudnya bisa. Tuh, kan ada mantan. Mantan ada. Mantan ada. Kada bisa pacaran kayak apa? Kada bisa pacaran kayak orang. Kayak apa ya orang tuh, kayak Dilan kah? Ada nang pina kayak apa? Melia ya. Iya, model kayak ini. Kayak apa? So what was? Apa yang menjadi kendala lima orang tuh? Padahal yang sudah mengharapkan ikam, siapa tahu langsung berdatang misalnya antara berlima tuh langsung berdatang misalnya. Nah, kada tahu pang lah kita. Kira-kira munnya berdatang kayak apa? Dalam keadaan mapan, dalam keadaan mapan ya. Dalam keadaan mapan. Nah, dalam keadaan mapan, apakah masih kadada rasa? Padahal kan kadada tipe, nah aneh lo. Iya, aneh tuh. Lihat ya, kayak apa ke depannya dulu, kada kawa, aku kada kawa memprediksi sekarang. Oh. Kada kawa memprediksi sekarang. Target kam kawin nomor berapa? Nah, itu dah. Kam 97 lo. Kada. Oh, ya Allah, satu banar. Aku ini misalnya tahun 2000. Siapa? Nah, aku ini 2000. Buhan ikam pasti lebih tuha daripada aku dah. Kamparakan bang. 2000, 2000. Bujuran. I love you 3000. Thousand. Ih, 2000. Nah, itu nah tadi. Ih, target nomor berapa? Target kawin nomor berapa? Wahini gin berapa? Nah, wes kada, kada. Paling kada, kada gin, kada gin. Anu aja. Ini nya bingung ya. Ibunya kan kada tahu. Anu aja. Tuntung kuliah kayak itu nah. Tuntung kuliah. Sebelum kuliah nah, di tengah-tengah kita handak gawi skripsi tuh, biasanya banyak yang kawin. Nah, munnya pas datang pasti ikam manggawi skripsi. Itu, ya. Kayak apa? Tuh penyemangat banget tuh gasan gawi skripsi. Mun kami pang lalakian, aku pas gawi skripsi lo sudah bebini. Masa yang aku bini gue. Asli. Belum mencoba ya lagi tahu banar sudah. Aku malah anu lo. Awan. Film-film, Oh, film-film. Ih. Wah, joker banget apalagi. Nice. Kayaknya aku berpikiran kayak ini pang lah. Kayak apa tuh? Makin menyakiti kepala aku kayaknya. Eh, laki lain pacar. Semangat. Ih, ibaratnya kan kena aja dulu, fokus yang ada di aja dulu. Kayak itu nah. Siapa tahu lakinya lebih misalnya mengetahui tentang pelajaran yang bantui gitu. Bisa aku terima. Oh, bisa diterima lah kayak itulah. Bisa ya, sudah jalan Tuhannya, aku sudah berjodohan itu. Oh, mungkin aja berarti lah. Tuh jawaban politisasi dia. Iyalah. Ada aja jodohnya aja, padahal ditolak. Aduh. Keren, keren, keren. Nah, tetawa bedudi. Karena beimbai. Lakian ikam kagumi aja lah sampai wahini. Banyak. Berarti lebih 10. Jangan artis pang, mun artis tuh Ada. Artis tuh nyata. Ada mun artis tuh kan kagum. Ada. Aku gin amun ditakuni ada lebih ada aja kok Anya Geraldine misalnya ya lo kok sayang banget lawan Anya eh. Yang anu ya. Marion Jola ya lo. Yang pernah ditamui lah ya lo, Dit. Ih. Siapa? Empat orang. Empat orang. Eh, bertiga, bertiga, bertiga aja. Tiga. Makanya tiga pulang. Eh, bertiga, bertiga. Bujuran nih bertiga yang dari dulu dah. Oh, dari dulu. Dari dulu tuh mulai ikam sekolah. Mulai SD. Mulai. SD, Wak. Mulai SD, bertiga tuh mulai SD ikam tatamunya dah. Misalnya SD Saikung ya, saikung ya mulai SD. Satu, misalnya SMP satu, SMA satu, Ya, nah kayak itu nah berapa? Kuliah satu. Dari tiga tadi. Nah, kayak itu ya lo. Oke. Yang satu nih dari SD. Ya. Sudah. Terus SD. tuh Sudah tahu. Iya, Mak. Kagum, kayak kagum ya kayak itu nah. Lanjut dulu, lanjut. Yang kedua, yang dua orang nih, yang satunya nih dari SMA. SMA. Terus tuh yang satunya nih pas Kuliah. Kuliah. Jurusan apa tuh? Sejurusan kah? Orangnya tuh ada di antara salah satu tuh. Keda, kada. Kada. Kada yang sejurusan nih berarti. Kada sekampus. Kepo banar bungul. Oh, eh. Kada kan kalau wae kan sejurusan lawan sorang gitu. Oh. Gila. Delay. Gila. Delay tetawa. Eksklusif. Sama nah. Kalau mungkin, Pak. Kadunya, kada dia, kada mungkin dia. Oh iya kah? Oh iya, bisa jadilah. Terbalik keadaannya lo. Ikam ungkapakan lah, ikam kagum lawan inya. Kada. Kenapa kada? Aku rancak ya disambat binian, ulun kagum kai lawan pian jar. Kenapa ya binian mengungkapakan kayak itu, nya kagum aja. Kagum. Sekedar aja. Kagum. Yang nah lawan ID, pas ID tampil musik misalnya lo, datang binian, bagus ya pian main dulu, kagum lawan pian, kada apa-apa ya. Kan kagum aja. Bukan berarti nya handak. Ya tahu aja aku bisi pacar, soalnya ID bisi pacar udah. Nya kagum aja. Nah, kayak itu jua kita nih. Kayak itu jua sasnya binian. Nah, kenapa binian tuh koler banar menyampaikan bahwasanya tuh inya handak atau kagum lawan lakian tuh kenapa? Padahal kami bedatang lawan binian tuh, misalnya kawin aku bedatang lawan binian tuh yang menerima tuh buhan ikam. Binian cenderung menyembunyi. Yang menerima tuh kami sebagai lakian kan, saya terima nikahnya, artinya abah ikam nembakakan ya lo. Iya, ini nah anak, oh, ini nah. Jadi aku salaman lo, saya terima nikahnya, nah aku yang menerima, lain aku yang menembak. Artinya kenapa binian tuh cenderung menyembunyikan gitu lah, harat banar lah. Kenapa itu? Kada semua perasaan tuh kawa diungkapkan. Woi. Rasa perasaan. Jadi mun perasa aku lah lebih baik disimpan gitu, nah, disembunyikan. Dari kak, gasan apa disembunyikan? Kalau inya kada tahu kena, gasan apa itu nah kita bisi perasaan kalau misalnya inya kada tahu. Nah, gitu nah, udah dipaham lah deh. Kada apa-apa. Kada apa-apa. Artinya inya belajar sudah. Oh, kawanya nih mah mengontrol, menahan dirinya. Gengsi itu kan berbahaya banar. Kam soal anu Iya banar kam. Ini kada gengsi. Tenggelamnya kapal Van der Wijck soalnya. Tahu, hei. Jainuddin Mulai semalam masa kapal Van der Wijck terus. Nah, Jainuddin tuh nah. Jainuddin tuh handak masih lawan Hayati. Ya lo, Jainuddin tuh masih handak lawan Hayati setelah inya ampihan lawan siapa tuh? Lakinya Ajis. Ajis. Nah, lawan Ajis tuh ampihan lo, jar Ajis ku talak Hayatinya. Tak. Padahal Jainuddin masih handak lawan inya. Cuman disuruhnya Hayati itu bulik, diberinya duit. Nah, pasnya naik kapal tuh akhirnya dia meninggal. Nah, kayak itu jua ikam, siapa tahu. Iya, bahaya tuh. Baik diungkapakan dulu nah. Urusan kaina tuh udah. Paling kada jadi jerawat ya kam. Memendam perasaan Aku jerawat kam di hidung pakai Nah, jerawat nah. Lah pasti mendam perasaan ya kam. Kada, orang berarti yang mendam. Bisa kayak itu terpaling. Sakahandak nah. Iya, itu sakahandak urangnya kam. Itu pang tadi. Lebih baik bini tuh menyembunyikan perasaan aja gini. Disampaikan lewat doa gitu aja kah? Nah, bisa jadi. Nah, mantap. Oh, itu lah. Tumben bijak. Ayo. Cerdas kamu ya. Karena anu, Udah gin, pesan-pesan aja nah. Kesan aja langsung. Pesan-pesan ini kan gasan siapa kah? Gasan lakian kah? Gasan binian kah? Gasan apa kah? Gasan semuaan. Cintai diri sendiri gin dulu. Kada usah mencintai orang lain tuh kena aja dulu. Cintai diri seorang aja dulu nah paling utama. Itu paling penting banar dah. Karena kebanyakan orang saat ini tuh ngalihnya mencintai dirinya seorang. Pasti handak kayak orang, handak kayak orang, handak kayak orang, handak kayak orang. Nah, Sedangkan seorang kada mampu kayak itulah. Kada pang kada mampu. Belum pantas lah. Kan Itu kah? Ada baiknya tuh ya tadi diri seorangnya dulu nah di apa, dikoreksi dulu. Intinya bila handak dapat jodoh yang baik tuh kita harus baik-baik dulu. Nah, jadi perbaiki diri sendiri. Mulai hari ini mudah-mudahan kamu memantaskan diri ya. Semoga apa yang Semoga. Disemogakan Tersemogakan. Ayo kan. Kayak Rembayang dan Dinda Hauw. Udah gini lah hadirin kita ya. Masih banyak yang kepo karena banyak kali tatakannya. Salah hilap mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.